Star khe tabuk bo to samna bo ler jagwi aswk ler jakha bo Kalbari thanani. Na, na, single. Tamo. Masa galak. Tamo ano se, tamo se. Bagan bai kok, onek kwbangma. Hari, tamo kok. Thanglai te heri ba, terek terek thanglai bwlai jora tongkho. Bini ba samung tongda haino se bo samung kai ma chalak tongo bo. Ama ikun kok ya. Samung khaima kisa bo ke ta phai bo horo phai pa se chalak bo. Te ang thang ta. Singha da to da bo ke singha da tima thango. Acha, acha. Jago thik ase thani. No, bro khaima ano ola ka sa. Are ang bo hwnkhe, mane bo hwnkhe thang sokha. Ang khe tabuk thangya ta, ang thangnani tang tongkho. Sari rogo thangnai ang khe, tabuk thangliya. Tabuk kisa kam tongo bani, haini bagwi ang tabuk thangya hinwi uansugwi tongo. Chalo, ta khe se paro khe bereknai, tei mani yago ba ulo thangnai. Ani je kam tongmani, abono ang tabuk khlainai hinwi thang tongo. Nukha norok bwskango ang tam khai tong, tam khaina bagwi ang tabuk thangwi manliya. Abo norok nukha na, bwskango jara khoroksa phai tongo, lama hamya ba yango phaimaya ta. Thanai vlog o comment khlai laimani je o kaisa kok chwng ang vlog suru khai phuru no kaisa kok samani pun bahan chakra khainai. Do, actually abo pun bahana, pun bahan ya. Chini abo kok tongo, chwng abo jephru bo salaio. Hwnkhe yakong no mix khainai ang aro vlog o bono sai rikha. Hwnkhe norok khe uansukha ang bono amtwi khe insult khai hwnwi. Abo haya, abo insult ya, chwng chwng salaio. Ar ta kaisa comment khaimani norok je Basing para boro, Basing para Dina Thakur Khumulwng. Tai swnglak na hinwi ang kha khaio norokno. Sokphaikha bo. Oro jaga o laimaya bwla gari haini bagwi. Bo aro bwkha kwthang ang himwi phaikha. Iko lama mahai. To, actually, om gari laimen. Iko bo mai jaga nari. Yang o om paijak bwla. Buini yang khe election gana hwnkhe lama swnamjak po. Yang ko tamo wngkha si do. Thaising maliya. General area hwnkhe bejal. Tiprasa tongo. Bhai tong gra. Vlogger se. Vlogger le. Dara gari paina hinwi, ta kaisa gari, boni already gari tong twi se, bo ta paina hinwi phai. Khe haini bagwi se. Ta khaina rang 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 loi tong bel no. Aji. Da phikung lai bo nas nai, oro gari tam gari phunuk lai nokno. Bo nai man pore sai manai. Chalo. Dasen Kalbari do. Dan ke Kalbari ya mane kota tam nai reception haini bagwi. Ang khe nogo se kwrwi kho. Bo dara bai o jaga keha kam nangwi thangmani. Hwnkhe tabuk thang tongo. Already tam tongkha 7ta ni bara. Video o voice over ma khaisinai thani hinkhe copyright gan tamjak bagwi video rwma alakha gan bai khe. Khe yang tabuk sobai jro ban tabukno khe aboni yago eko mai si songwi ma lai khe sen. Mai si song sobai jai belai khuiji borok bo. Khe yang base ringkha. Sitro ho aro. Khe haini pore khe si songkor bai sobo phaikha. Rombo haino. Problem ma laikha. Abo bo khe dabi dan give rijak bo bo ya. Bo video tisai ri mani comment ta khai do na. Oni bagwi hwnkhe borok post ri tonglaikha tabuk video ni bagwi. Ni jini da belai khe kosto khaikha. Lighting rok belai help khaikha bo haji. Khe oro bai rwbo ta. Aboni pore romantic gan bai rw sarjak hai gai. Thwi phaikha bono. Kintu chini Shreya bai to jumo romantic bai aswk mwsai maya. Boni khe achar bar dano nangnai bo sori tho. Hai lamsogo belai khe dukhuni kok no. Tamo khe chini je main channel Kongkal Studio, je Kokborok Kongkal Studio, abo Permanent wng thangkha. Tang hinkhe chini amo kisa bejal wng tongmani. Hinkhe amo wngwi thangkha. Chwng to wansugwi tongo comeback khainani kwtal teisa channel khulugwi. Support khaidi norok hai diba. Hinkhe ani bisingtwi to ang sai rwng hwnwi norok to baksa sai mankha na. Chini je channel abo kwmai thangkha. Ar je oko je gan recently release wngmani adino, a gan kangkhe oko Da Surya ni second channel tongo, aro thangwi naidi, aro thangwi naikhe norok nuknai. Hinkhe amono tei bwskango chini video joto kwtal channel o phainai update rwi tongo nokno shooting ni bisingtwi. Hinkhe ang to tabuk yang Kalbari phaijak. Khe miya bo video khainani wansuk tongmani, miya bo Kalbari no. Tini bo teisa Kalbari ma phaikha, jora se manliya haini bagwi. Hinkhe amswkno hambai.